Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysiar mazé 2 lak háñsa-háñsi Ruáingga ókkol asé dé, iín loi baza loi. Yar baade Bormá decór hálot ókkol foidé dé, iín loiyóre Malaysiar hókumotor torfóttu goto háliya soledde Februari macór 23 tarikór din ekkán hóbor neelaiyé. Onoráre aijja aññí 24 tarikór din buzái dir. Te onorá hóborgán gura fúniba, fúnile ocánti honó nolaibó, buijjó niya, aró mani bála laibó, añárar koumolla bóliyóre abas tulédde yíanolla bóliyóre. Toi aijja tarík óilde 24 tarík, 2 mac, 2025, aijja din óilde cómbar. Toi hóbor yían Malaysiar bicí midiya ókkolor mazé leikké dé asé. Toi fottí uggúa midiyar mazé ek dhoilla gorí nóleké, aññí onoráre yíano zanair. Aññí Malaysiar hár uggúa midiya ókkolóre follow gorí dé, subscribe gorí raikké dé éçe bútore. Tahér osól kúlasa ziín naki asé onoráre aññí zanaibólla kucíc goríyum. Toi bái, iín ól eçé hóboror mazé leikké dé, hóde Malaysiar mazé hóde 2 lak háñsa-háñsi pelarian Ruáingga ókkol hóde refugee hísafe ehón asé, en hoiyóre title diyé, buijjó niya, bolke 2 lakor uore. Toi yar baade aró tolottú hoódde, hóde Malaysiattú hóde bolazuri mani ki nohó, ziín pelarian ókkol Malaysiar mazé aiyédde asé, ítarare hózom gora forer, yáni luwa forer, hefazoti diya forer. Toi tokoriban hóde aijja foijjonto 2 lakor uore hóde Ruáingga ókkol óiye, en hoiyóre leikké. Yar baade tolottú lekédde, zibá niki Malaysia decór montiri luwar, zibár nam óilde Datuk Seri Muhammad Hasan, buijjó né, wozire harijiya eno hoi, buijjó né? Íbar torfóttu hoódde, Bormá decór bútore ziyán niki hálot foidé dé asé, muckilal dhoilla boroilla, ziín niki larái tarái, maramari dhoilla boroilla, iín Bormá decór címar bútore nái, címar baár ói giyé goi ehón. Toi ziínor zoriya niki ASEAN dec ókkolor torfóttu endilla musibotor sámana gora forer, en hoiyóre leikké. Toi Bormá decór hálot nazuk ónor zoriya zehón dece bidecór címar baár ói giyé goi, mamala ókkol Bormár hálot. Étalla bóli ehón kúsusan, especially ek lombóror mazé ASEAN dec ókkole saá dé kiyén hoddé hoilé, Bormá decór ziyán hálot yían asé, yíanoré sóiyi goríbolla, thík goríbolla, yáni aman goríbolla, ziín niki zai zulúm ókkol dhoilla boroilla soledde asé Bormá decór mazé, iínoré fooron bondó gora zouk, en hoiyóre hoiyé. Toi yar baade aró tolottú hoódde, hóde ASEAN decór ziyán niki pegam asé, pegam motafe hoó, mani buzá za dé kiyén hoddé hoilé, ekkán decór mazé honó mamala óiye ASEAN dec ókkolor bútore eriya. Toi arekkán dece ki goré, éçe théng golai di no fare, añára Ruáingga hotár mazé hoitó sailé. Buijjó né, Molai zubanor mazé hoóde, campur tángan en hoó, añára Ruáingga zubanor mazé hoóde, hóde foriyar gólor mamala, foriyar decór mamalar mazé hóde tuáñttú ká théng golai diya fare, endilla añárar hotár mazé mesal hoiya. Mani ar zone dahél ói no fare. Buijjó né? Toi mani Bormá decór ziín niki hálot foidé óiye dé asé, íinor mazé honó añára dahél óidde no, mani añára Ruáingga zubanor mazé, asan zubanot hoitó sailé, théng golai didde no, en hoóde eriya, buijjó né? Lekin issue ziyán asé dé asé, yían bodda ói giyé goi, yían dece bidece ói giyé goi, ar ASEAN dec ókkolor torfóttu dhoilla boroilla musibotor, ocánti perecanir sámna gora forer. Toi añára Malaysia decóttu no, íinor mazé mani sámna gora forer. Yar baade aró tolottú hoódde Bormá decór hálot nazuk ónor zoriya dhoilla boroilla crime ókkol bari giyé goi, Bormá decór dhoilla boroilla ziín niki jurum ókkol asé, íin oinno oinno decór bútore uddú bari giyé goi en hoódde. Mani ki ki asé en hoódde hoilé, ek lombóror mazé adom biyari ókkolor ziín niki tadad asé, adom biyari ókkol hoilé buzó to, yá manúic ókkoloré loi loiyóre dece bidece foóñsa de yían bari giyé goi en hoódde. Buijjó né? Mani, añárar zubanor mazé hoitó sailé adom biyari ókkolor bolbola ariya. Yar baade ar ziín niki online or mazé scammer ókkol asé, yá scam gorí duwa, dhoilla boroilla goríyore, íin bari giyé goi. Yar baade ar zibáre niki cyber crime hoó de asé, íba bari giyé goi. Yar baade ar zibá niki gaza maza dhoilla boroilla asé, yaba dabai tabai dhoilla boroilla gorí diya, íinor business dhoilla boroilla, íino bari giyé goi. Ar íinor zoriya mani ki nohó, mosola íinor samana Malaysia ttún gora forer, en hoiré hoór. Toi añárattú hóde foila cúruttu aró mani ki nohó, ziín niki pelariyan Ruáingga ókkol Bormár decór mazé zulúm hádde asé, ocántit asé de asé. Toi añárar decór mazé beca beci ítara mani hefazot loibólla, mani nizoré nize jan basaibólla bóliyoré aizar goi de asé. Toi ítarareyó añárattú ki gora forer, hózom gora forer insaniyotor hátere. Toi añára endilla añárar decór mazé hózom goitté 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 hóde ehón hóde ítarar zibá niki uggúa limit asé, 2 lakor uore uore foóñiccé goi, en hoiyóre hoór. Toi étolla bóli añára honó Bormár decór ziyán mosola asé de asé, yíanor mazé honó dahél óidde no, mani añárar hotár mazé hoitó sailé théng golai didde no. Lekin mosola ziyán asé de asé, yían beci boddo óiye, ASEAN dec ókkol bekkúnottu samana gora forer. Étolla bóliyoré fóron íinoré ki gorá zouk, bondó gorá zouk, en hoiyóre eçé hoór. Yar baade aró tolottú lekédde hoóde ASEAN dec ókkole mani acá borosa gorédde ki, endilla ziín niki Bormá decór mazé hálot nazuk ónor zoriya hodún manúic mani ógor óbari ó hodúa endilla ói giyé goi, mani endilla insaniyotor zibá modot asé dé asé, modotor zorurot. Te zaga íinor mazé zeçé modot asé dé asé, éçe zodi modot ógeira foóñsar den hoddé hoilé, honó rukawot sára ziín niki zorurotmon asé dé asé, ítara fúnjottu foóñsa zouk, en hoiyóre hoór. Mani honó rukawot hoilé buzó to, Arkanor mazé uggúa mesal dóro, honó modot foóñsaito sá den hoilé Mog bagi ókkole théng golai de. Buijjó né? Yáto Bormár militeri oinno oinno zagar mazé aró oinno oinno hátiyar dóre ókkole théng golai de, mani ruké íinoré zaga mosabi foóñsaito node. Íinoré ruká nozouk, íinor uore rukawot nogorá zouk, yían ibár torfóttu rikuwes gorí dibo. Te yar baade hóbor ziyán asé dé asé, yíanoré aró bicí lamba gorí gorí goijjé dé asé bái enolwa. Te yar ziín niki Bormár decór mazé larái ókkol soledde asé, íinor mazé ziín niki hodún Bormár decór hátiyar dóre ókkol asé, mesalor toror hoitó sailé Mog bagi ókkole, ítara nizor hókumot solaibolla bóliyoré dhoilla boroilla larái ókkol gorér, yáto mesalor toror militeri, ítara militerir hókumot kayem rakíbolla bóli ítara larái ókkol gorér. Yar baade Bormár decót aró dhoilla boroilla hátiyar dóre larái goróiya ókkole mani ítara larái ókkol gorér. Asan zubanor mazé hoitó sádde hoilé ítarar afosor ziín niki zagara ókkol mani maramari ókkol asé dé asé, íinor mazé ziín niki Bormár decór mazé hoóde awam pablik ókkol asé dé asé, ítara hoóde ocánti perecanir mazé tokolifot dukkót, buijjó né, endilla asé, en hoiyóre Malaysiar zibá niki montiri luwar asé, íbar torfóttu hoór. Yar baade aró hoódde endilla Bormár decór mazé ziín niki hálot ókkol asé dé asé, íinoré zodi noruké den hoilé Bormár decór hálot honódin bodoli noaibó. Te étalla ziín maramari dhoilla boroilla ókkol soledde asé ehón, íinoré hoóde ruké den hoilé, bondó gorér den hoilé, ítara kurusir uore aiyóre endilla asa cántir sáñte honó fáisala gorí faribó. Fáisala gorí baade endilla búçor sáñte Bormár decór mazé ziyán niki dimokresi asé dé asé, yíanoré kayem gorí faribó. Étalla bóliyoré Bormár decór hálotoré mani ziín gorédde asé ehón íinoré nazuk gorá, mani bondó gorá zouk. Te onoráre eçé hotá hoiyé somaz ekkán hálator aññí borabor boóut bar hoidde así yá. Íin eçé aró bicí bar estemal goijjé dé asé bái, enol eçé estemal goijjé dé, étalla bóli onoráre aññí hoidde. Te onorá nizeré nize buzó, ehón zeddún niki hálot ókkol foida óiye dé asé, Bormát larái soledde yíanolla dhoilla boroilla zoriya hálot foida óiye dé zeddún asé, buijjó né? Te ibár torfóttu aró bicí lamba goríyoré hoiyé dé asé, hás gorí beca beci cúkuriya Malaysia decór hókumotolla bóliyoré, Rohingya koumolla bóli awaz tuledde, Rohingya koumoré endilla tará decór mazé sahara dedde yíanolla bóli. Te yar baade aró ekkán sáñte sáñte hóbor ba buzái diyum, bicí lamba gorí lekí dé asé. Malaysia mazé zibá niki giya asé yá, Myanmar Ethnic Rohingya Human Rights Organization in Malaysia, barir mazé hoitó sailé Mehrum en hoidé eriya, buijjó né? Te íbaré Molai zubanor mazé ki hoóde onorá hoi faro, Pertubuhan Hak Asasi Manusia Etnik Rohingya Myanmar di Malaysia en hoóde eri. Te íbar torfóttun ekkán hóbor nelai de dehá zar, onoráre aññí barí gorí dui sair hór buzái di. Te zibá niki Mistar Zafar Ahmad Abdul Goni asé, yáni Mehrumor torfóttu Malaysia decór govormentor hañsé, hókumotor hañsé rikuwes gorédde kiyén hoilé, ziín niki Rohingya ókkol asé dé asé, ítararé eri dibolla bóliyoré, ziín niki Rohingya musolman ókkol asé, Belariyan Rohingya ókkol asé, ítara mani dec yíanor mazé dáiyoré aiccé dé, mani nizor jan basaibólla bóliyoré Bormá decór mazé Rohingya koumor uore beca beci zulum sitom ókkol soledde yíanolla bóliyoré. Buijjó né ziya? Te yar baade ehón muúmikáttu Romzan Córif ó aiyér, Allar rahámotor mac, borkotor mac. Te ziín niki Rohingya ókkol endilla dhoilla boroilla zagar mazé dóra háiyoré ziyólor mazé asé dé asé, ítararé zodi rihái goré den hoilé, eri de den hoilé, ítara wapes nizor apna apna family member ókkol ziín niki asé, ítarar hañsé bek zai faribó. Te étolla yíanolla bóliyoré Malaysia decór hókumotor hañsé rikuwes gorá zar, dorhás gorá zar, en hoiyóre hoiyé. Te yar baade aró hoóde añára acá gorí de UNHCR loiyóre, Malaysia decór hókumot loiyóre, mili zuli kontek goríyoré eriya, buijjó né? Yáni Rohingya koumoré rejistar goríbo, doftar goríbo, take refuji hísabe ítara táki fare fán. Te asan zubanor mazé hoitó sailé beca beci Rohingya ókkol asé, aziya Rohingya ókkoloré rejistar goríbo hoiyóre UNHCR or torfóttu 4-5 bosór foijjonto endilla entezar gorédde asé Rohingya ókkoloré, aijjó foijjonto ítara doftar ói no fare. Buijjó niya? Te étolla bóliyoré ítararé doftar ógeira, rejistar ógeira goríbolla, proses goríbolla bóliyoré dorhás gorér, aró lamba cura goríyoré lekí de asé. Hás gorí beca beci cúkuriya Mistar Zafar Ahmad Abdul Goni ade Mehrumor zetún member ókkol asó. Te háir Rohingya koumor hár uggúa activist ógeira ziín niki asé, leader ógeira asé, bekkúnottu ekkán request gorá zadde kiyén hoddé hoilé, kucíc goríbolla. Beca beci Rohingya ókkol zulumor mazé, ocánti perecanir mazé asé, hás goríyoré ziyólor zindigi guzaredde asé. Te tarár beca beci femili membor ókkol dece bidece endilla zaga bazagar mazé hañdedde asé, nizor egana guccí fuzzí aindólla bóliyoré, tará ziyólot asé de tolla. Te ar Rohingya koum honó nizor kúciye honó bekkún aiyédde no, añárar decór hálot hondilla de yían hoi faro. Te hás goríyoré añárar Rohingya koumor ziín niki lidar ektivist ókkol asé de asé, onorá ham de beci gorór hóra. Faille age foila cúruttu endilla boóut decór mazé Rohingya ókkol ziyólor mazé fosedde asé, faille tarár reháilla bóli kucíc goró. Hás gorí laásottú mor torfóttu ekkán hotá hoitó mone hoódde bái einol. Beca beci Rohingya ókkol asé aziya 5 bosór, 6 bosór, 7 bosór, 2 bosór, 3 bosór, 1 bosór ziyólor mazé fosedde, aziya Allar uore tobokkol gorí hañdi hañdi añára nizor koumor bútottu honó uggúa usíla neeliyóre añáráre ziyólor zindigittú azadi reháiya atá goríbon hoiyóre beca beci Rohingya ókkol asé. Ar tarár maa baf egana guccí yó endilla dece bidece zaga bazagar mazé burá maa baf ókkol hañdi hañdiyóre boi roiyé, mor fuwa, mor báiwa, mor zamaiwa, ze zar zibá ók honó yá, ziyólor mazé aziya mani zindigi guzarer, hoóñtte azadi óibo de, hoóñtte rehái óibo de, hañdi hañdi Allar hañsé hañsé magi boi roiyé bazi ól. Buijjó né? Faille onorá iye hammán goró, beci bála óibo, buijjó né?